Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Só bái, añárar mujahed. Nizor hókolla, nizor decólla hoiyóre gorí félai diya. Kiliyar goijjé diya yián. Raitor 3:30 baze óite kiliyar goijjé diya, Arkanot zai diya. Ekka dua goijjó bái, en beggúne. Fura duniyar Rohingyattún añárar torfóttu ekkán rikuwes, añáralla dua goríba. Bec bec dua goríba tuáñra añáralla. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Só bái, añárar mujahed. Nizor hókolla, nizor decólla hoiyóre gorí félai diya. Kiliyar goijjé diya yián. Raitor 3:30 baze óite kiliyar goijjé diya, Arkanot zai diya. Ekka dua goijjó bái, en beggúne. Fura duniyar Rohingyattún añárar torfóttu ekkán rikuwes, añáralla dua goríba. Bec bec dua goríba tuáñra añáralla. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Só bái, añárar mujahed. Nizor hókolla, nizor decólla hoiyóre gorí félai diya. Kiliyar goijjé diya yián. Raitor 3:30 baze óite kiliyar goijjé diya, Arkanot zai diya. Ekka dua goijjó bái, en beggúne. Fura duniyar Rohingyattún añárar torfóttu ekkán rikuwes, añáralla dua goríba. Bec bec dua goríba tuáñra añáralla.